Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim in asei diu chu ahile Morbius kiti ahin. Hiche Morbius film hi sci-fi film ahin. 2022 April date 1 a chu release kibol ahin. Chujongle ratings ho chu ahile IMDb 5.2 out of 10 ahin. Rotten Tomatoes a 15% ahin. Metacritic a 35% ahin. Chujongle hiche film hi Google users hon 63% a like abol ahin. Chujongle hiche film director hi Daniel Espinosa kiti. Hiche hi Marvel Cosmic toh base kibol a film kisodoh ahin. Chujongle hiche film hin amu chu dollar million 164 amu jou tan ahi. Ahile hiche film hi itobang film ham ti chu chomcha na sei jou hite. Doctor Morbius kiti thisan nat khat, koimacha mo nat theilou khat, hahsa tah khat na hi na ahi jeh in, ama hi hoitah in ache thei ji pon. Ama natna tobang chet chun aloipa Milo kitipa jong hi ama nat tobang chun ana in, hitobang natna hi ajandamna ding umpon. Ahinlah Doctor Morbius kitipa hin hitobang natna chu jandam theina ding plan agong jingin ahile, lou khat ahin pudoh tan. Ahinlah hiche lou chu akikap in ahile, mi thi chop thei vampire khat akisoh tan. Hiche jeh chun aman jong hiche chu suhmang kit ding ago tan. Hiche asuhmang ding agot laitah chun aloipa Milo kitipa jong hin hiche chu ahung kikap tan ahile, ama jong vampire ahung kisoh tan. Hiche aloipa chun mi ijat ham khat chu thanopna changin mi thana anei in ahile, aloipa in jong hiche chu suhmang ding agot jeh in, miho huhdohna dinga aloipa toh akinahna thusim khat ahi. Morbius film thusim chu ana pan tau hite. Film ahung kipat pat na chun gammang lah khat umin, hiche gammang chu Costa Rica gammang akitin, hiche gammang a chun helicopter khat hi ahung leng. Hiche helicopter chun container lentah khat jong ahin pui in, hiche gammang mun khat na chun ahung kikham tan ahi. Hiche helicopter kikham jou jouva hiche lai mun a kona hung kumlha chu hiche a film hero pa Doctor Morbius kitipa chu ahi. Ahung kumlha jou jou chun hiche container chu lentah ahin, chujongle ipi ipi ham thil dimset um ahi jeh chun ahin kilhonpi aloi ho chun hiche container chu hiche songhom lah khat na chun akoi tauvin. Hiche songhom lah a akoi u chu hiche machine container ho chu set ahin bol chai tauvin. Ahin bol chai jou chun aloi ho chun hiche lai mun a hi um sot lou dingin Doctor Morbius koma chun asei uvin. Chujongle asum, athil ahin kithopi man ho sum ho chu neipe tauvin tin, chuin Doctor Morbius in jong angaichat ho sum jouse chu ape tauvin ahi. Chujou chun amaho a konin chem khat hi ahin lan, akhut chu a-at tan ahi. Akhut a-at chu ipi vetsahna ham tile hiche lai mun a chu bah kiti tamtah umin, hiche bah ho chu akoudohna dinga chu akhut ana at joh ahi. Hiche akhut a thi atdoh amu phat u chun bah ho chu ahung chat panpan tauvin, tamtah, bah tamtah chu ahung lengdoh tauvin ahile, akoma aloi ho jouse chu ajam mang gam tauvin. Ahinlah Doctor Morbius chu hiche lai mun a chun thipbeh chan aumin, chat jong chat lo louvin aumin. Chujongle hiche bah ho chu bah dang dang toh kilou lou, power neitah a bah ahi jeh chun Doctor Morbius in hiche bah ho chu Vampire Bat tin aminsah tan ahi. Hiche bah ho chu Morbius vel a chun adimset tauvin ahile, first scene chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Aban scene a chun tu masang kum 25 masang lang ahitan, Greece kiti gamsung khat ahin. Doctor Morbius chapan lai ahin. Doctor Morbius hi aneo a kona hiche thisan natna ahi, anat jeh a hoitah a che theilou ahin. Hiche jeh a chu tuni chan a jong hi hiche natna jam jandam theina ding hi lou le ai khatcha koimachan ana pudoh jou pon. Chujongle hiche school a chun school chapang tamtah chu hiche Morbius tobang hin natna chun ana nei uvin ahi. Chujongle hitia thisan natna a na ho hi avesui dingin Nicholas kiti khat aumin. Hiche Nicholas in hitia chat theilou ho chu ahin theina maimai diuva ana boipi ahi Nicholas in. Nikhat hi mi hausa cha khat Lucian kiti khat jong hi Morbius tobanga na khat ahin. Ama jong hiche lai mun a chun ahung tan ahile, Nicholas kiti pan jong hiche Lucian chu Morbius toh kihetto dingin, kimuto dingin hiche lai mun a chun ahin pui tan. Chujongle Morbius in jong Lucian chu amin Milo asah tan ahi. Ibola Milo asah ham tile ama imutna ding hiche lupna a chu masanga aloi khat Milo kiti khat um jeh a chu Lucian chu Milo tin ana minsah tan ahi. Hiche nikho a pat chun Morbius le Milo chu loicha phatah ahung hitan, akichem khom ji lhonin ahi. Chujongle hiche school a kai ho chun hiche natna nei ho chu mi duhdah lou titin ajat jat in ana house jiuvin ahi. Amaho natna chu thisan natna ahi jeh in, amaho chu aphat phat cha ahi. Athisan u hi themkhat khat a hi ana luidoh u chu ngai ahi. Ahinlah nikhat hi hiche thisan ajopdoh nau chu Milo a chu ahung boi tan, Milo chu akun lha tan. Hiche phat chun Morbius in jong akoma doctor ho, nurse ho athokouvin ahinlah koimacha amu tapon. Hiche phat chun ama jong akum lhan, hiche machine chu semna dingin spring khat asemin, hiche chu machine chu asem phatan ahile aloipa Milo chu ahuhhing tan ahi. Milo hi hitobang chun natna jat khat in nahen lang hijeng jongle ama chu achihna chu vanlaijol pha mi khat chu ana hin ahi. Hitia Morbius in spring khat asem a, aloipan ahuhdoh chu Nicholas in jong kidang asa behseh in, ajeh chu scientist jat ham khat in hiche machine chu ahin semdoh ahin, ahinlah Morbius in spring neocha khat jeh a hiche asemdoh chu kidang asah in, hiche jeh chun ama hi achih in asan val jeh chun school khat a hi, school kaisah a themjilsah ding chun ama jong hi lunggel ahin nei tan ahi. Ahinlah athusei chu anom pon, Morbius chu hiche lai mun chu adalha nom pon. Ahinlah Nicholas in aseijin, hiche lai school pha a nakai a ahile nang hi miching nahi jeh in, nanatna hiche thisan natna koimachan amudoh joulou hi nangma nahin mudoh thei e. Hiche jeh a chu nache teitei ngai e ti phat chun Morbius jong hiche natna suhdamna ding chun ama jong chu ache nomlou sasa chun ache tan. Chujongle Nicholas koma aseijin, ahile Milo ipi ti tam tin ahile, Nicholas in jong olmo hih in, Milo ding chun olmo hih in, keima kaum nai tin asei tan ahi. Hiche phat chun Morbius jong mun chom a themjil ding ahi phat chun aloipa ding Milo ding chun lekha khat hi ajih tan. Hiche lekha chun hitin akisun in ahi. Keima hiche lai mun a kona hi potdoh nom a potdoh kahi pon. Natna inei hon hoi jandamna dinga bou chedoh kahin. Nicholas in eini hi hingsot talou dinga asei lhon jeh a chu, hiche ihinna thei lhon ding, natna ho jandamna thei dinga keima lou le ai hol a che ding kahi, hiche jeh chun ana olmo hih in, nikhat tengle lolhing tah a lou le ai ho kahin mu ding, kahin po ding, nang kom kahung le lhun kit ding ahi, ti chun aloipa chu lekha ana thot tan, Milo in jong asimdoh tan ahi. Milo in Morbius in apeh hiche lekha chu asim laitah chun ama jong chu akipah lheh jengin ahinlah, hui ahung kinungin ahile alekha chu alhoh mang tan. Hiche chu alekha chu galah ding atin akumsuh in ahile, masang langa, jo langa school a kona ahin housi ji ho, thuduhdah lou a ahin hou ho chu ahung kit tauvin. Hiche phat chun Milo in jong lekha chu neipeuvin atin ahile aloi ho chun apepon. Hiche phat chun Milo jong ahung lunghang tan. Amol a chun mi khat pa chu amai ajep peh in ahile, khat ho jong ahung lunghang uvin Milo chu vo tan avo tauvin ahi. Hiche phat chun akom uva chun Nicholas kiti pa chu ahungin Milo chu ahung huhdoh kit tan ahi. Nicholas ahung phat chun hiche school chapang ho chu ajam gam tauvin ahinlah Milo in ana voh masat pen pa chu ana lhun nalaiyin. Hiche phat chun Nicholas in akhamin ahinlah Milo chu alunghangin, hiche amasa pen pa chu vo tin avo nalaijin ahi. Hiche ahet thei chu ipi ham tile, Milo hi thisan natna in um henlang hijeng chule ama hi aneo a pat a mi gunda, mi lungchang pha tah khat ahi jeh chun hiche pa chu vo tin avo in, Nicholas in jong ama chu ana ana khamdoh kit in ahi. Phat ahung che chen ahile hiche lai mun hi ahung kimu tan, hiche phat chun Morbius jong kum 19 lang ahung hitan. Ama jong chu Nobel Prize mu dingin koudohna ahin nei tauvin ahi. Chujongle kum 19 bep ma Nobel Prize mu ding ahi tin jong ana phongdoh tauvin ahi. Chujongle Morbius in lekha aha sim jeh chun doctor khat jong ahung hitan. Hiche ama Nobel Prize amuna ding chu ipi jeh ham tile, artificial blood kiti khat, synthetic blood kiti khat asemdoh a, mihem hinkho tamtah ana huhdoh jeh a chu Nobel Prize mu dinga ana kou u ahi. Ahinla Morbius in vang hiche Nobel Prize chu ana kisan nom pon. Ajeh chu aman asem nom chu hiche synthetic blood ho chu ahipon. Aman asem nom chu ama hinkho ahilouleh ama natna ho jandamna thei ding chu adei jeh a chu hiche aman atuppi pen asemdoh nailou jeh a chu Nobel Prize kiti chu ana lah anom lou ahi. Abansin a chun Morbius hi doctor lentah hihen lang scientist minthang tah hi jeng jongle, hiche hospital mun khat na hin patient ho toh hin cham dildil in hiti chun kineosah tah in ana kihoulim uve ti chu hiche ivet vah un in imu tauve. Chujongle hiche hospital mun a chun Martin Bancroft kiti doctor numei khat ana um in, ama jong chu Morbius kithopi dinga um ahi. Chujongle Morbius in Nobel Prize ana lah lou jeh jong chun ahause in. Aban kit na chun hiche lai mun a chun ajo langa, abul langa bah tampi um ho chu hiche lai mun a hi container khat na kiheng dimset jong hi imu tauvin ahi. Chuin doctor nun jong aseijin, nangma in mihem DNA toh hiche ganhing gancha DNA ho nagop khoma lou nasem chu kiphal lou ahi, hiche jeh chun nathilbol hi bol hih in tin ana kham in, ahinla Morbius in jong mihem mi hijat in miching mithem in ana pohdoh jou lou ho chu, hiche pohdoh jouna dinga chu ahithei lou thil ho, min aphal lou thil ho chu bol ding angai tai tin jong ana donbut in ahi. Hiche phat chun Morbius in jong hiche bah ho organ khat chu ala in, hiche organ a kon chun lou khat asem in, hiche lou a kona hi mihem thisan natna ho hi jandam ding ahi ti chu ana seijin. Chujongle hiche a kon chun Martin toh Morbius in lou chu ahin semdoh lhon tan ahi. Hiche lou chu try na dingin jucha khat ala lhon in, jucha chu akap lhon in ahile, jucha chu hiche lai mun a chun athidoh tan ahi. Hitia lou akap ma jucha athi chu Morbius in jong aven ahile alungthim anom mo lheh jengin. Ahinla ama in agel thupi pen chu ama sanga aloipa Milo damna ding joh chu aman ana gel thupi pen in. Chujongle Martin Bancroft in jong, henge, naloipa najandam ding chu athupi nai. Hijongle nathilbol hi thil dihlou ahi ti asei laitah chun doctor khat hi ahung vahlut in. Hiche doctor nu chun mun chom langa room khat langa patient khat ahanat val tai ti phat chun amani jong ache lhon in, hiche chun ajen lhon in, lou khat chu akap lhon in ahile, hiche chapang nu chu normal ahung hi kit tan. Hiche phat chun Martin Bancroft jong chu aga kihei jin, jucha lang chu aven ahile, jucha chu ana thi pon, ana hing nalai in ahi. Ajo langa jucha thi chu ahing tai tin kipah tah in Morbius koma chun asei in le, Morbius jong aga ven ahile, jucha chu ana hing tan. Hiche phat chun ama jong chu kipah toh lunggim akom in, ahinla hetthei khat chu, hiche jucha chu athi lou chu ipi vetsahna ham tile, alou asem lhon chu ahithei e, ti chu amani success khat ahitai ti jong chu hetthei khat chu ahung hitan ahi. Abansin a chun Morbius hi Nicholas koma chun achen, ama Nicholas koma chun aloipa Milo jong ana um in. Hiche aumna chu ajo langa Morbius aum jingna jing Nicholas Clinic chu ahin. Amani jong hiche lai mun a chun lungmong seh le kipah thanom tah in ana kihoulim jing lhon in. Chomkhat jouvin amani jong chu avah le avah le lhon thu dang dang akihoulim lhon in, mun khat a chun atou lhon tan ahi. Jongle Morbius in alou sem ho asemdoh dan ho chu kipa thun ana seijin, aloipa ana hetsah in, ahinla hiche lou hi mihem chunga akimang kha naipoi ti jong chu ana sei in ahi. Morbius in hitia thu asei chu Milo jong akipah lheh jengin, het ding khat chu Morbius ana tohna ho jouse, asum le apai lut ho jouse chu Milo hi mi haosa te ahi jeh uva chu asum lut jouse chu Milo hin ana thot jia hita chu ana kithu, ahetlou kah chun ana kithopi jing ahi. Chujongle Morbius in asei jin, tua hi experiment hi ganhing chung hitalou ding, mihem chunga hiding ahitai. Hiche jeh a chu government in pressure tamtah ahin pe maithei ahi. Hiche jeh a chu government hetlouva hi mun thip laitah khat na hi bol ding ahi, tin jong ana sei tan ahi. Chujongle hiche experiment kibolna dinga hi sum le pai tamtah lut ding ahi, ti jeh chun Morbius in jong aloipa Milo koma chun kithopina ana ngen in ahile, Milo in jong olmo hih in, keima kana um nai, tin amani chu kithokhom dingin aum lhon tan ahi. Abansin a chun International Water kiti mun khat a hin twikong khat aumin, Hiche twikong a chun Martin le Morbius in jong alou sem lhon chu alolhinna teitei dingin agong lhonin. Chujongle hiche muna chu a guard dingin jong mi tamtah jong hi ana kikoi lhonin ahi. Chujongle hichea guard um ho hi guard maimai ahipon, hutlai ahiloule manchah lhingsetna kipoh a guard ahiuvin. Chujongle Morbius le Martin in asem lhon lou chu jani val vei fail ahi jou nungin a last na in ahin semdoh lhon tan ahi. Chuin Morbius in aseijin, tua lou hung kipodoh hi mihem chunga kap thei ahitai tin jong ana seijin. Hiche phat chun hiche lou chu alan aloinu koma chun aseitan. Hiche lou hi kei chunga hin kap tan tin aseitan ahi. Hiche phat chun asongkhol chu asu lhonin Morbius chunga chun kap ding ago lhon tan. Atahsa chu ivet na hile hoimo dan nan chu nangho tobang bep ahin. Hiche phat chun atahsa chunga chun lou chu kap dingin ahung kigo lhon tan ahi. Hichea chun Morbius in aseijin, mun khat a neihen in tin aman jong ahen tan, ahen jou chun lou chu akap lhon tan ahile Morbius chu thet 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 ahung kithing pan tan, ahung kiheh lele pan tan ahi. Ahinlah chomkhat jouvin thipchan in ahung um tan. Chomkhat jou chun guard ho khat chu hiche lai room sunga chun ahung lut in ahinlah Martin in jong hung lut hih in tin ana kham in, ahinlah khatpa chu ahung lut phat in amani jong chu ana kinel in akiboi kit lhon tan ahi. Chujongle hiche kong chunga um ho hi guard maimai ahipon, amaho hi drugs dealer ngen ahiuvin. Mun khat na kona mun khat na drugs ho joh lele thah lele ho ahiuvin, hiche ship jong hi amaho a ahin. Ahinlah amani akinel lhon laitah chomkhat jouvin Morbius lupna lang chu aga ve lhon in ahile Morbius chu ana um tapon ahi. Hiche phat chun Martin Bancroft in jong Morbius chu akou lele tan, ahinlah Morbius chu amu tapon, amaho lah a guard khat chu ahungin Morbius lupna room lang chu aven ahile Morbius chu ana um tapon, ahinlah chunglang aga ven ahile Morbius chu chunglang joh in ana kikhai tan ahi. Chujongle tua Morbius imu hi abul langa Morbius tobang chu ahi tapon. Kichat umtah, mi nethei, ganhing ju le va, ko dan chu thilha tobang khat chu ana kisoh tan ahi. Morbius hitia akisoh phat chun guard pa jong chun thal in akap in ahile Morbius jong ahung lunghang in hichepa chu athat in athi chu achopdoh tan ahi. Hiche phat chun Martin jong akicha behseh in kot akikhai in ahung potdoh tan. Hiche thalgin chu aloi dang ho, guard dang hon ajah phat chun amaho jong ahung uvin Morbius chu tha ding ago tauvin. Morbius in jong amaho chu khat khat in athat in athi chu achop in, chujongle hiche lai mun chu suhset ding, hung potdoh ding ti chu ama lunggel ahitan. Ahinlah Martin in jong Morbius chu akap louna ding, thal alhan louna dingin aseiuvin ahile guard ho khat chun Martin chu ahin sonkha in le Martin jong chu alhu in khohe phalouvin akijam den tan ahi. Hitia Martin jong khohe phalouva aum laitah chun amaho jong akinana jeng uvin, hitobang chamber nasatah a chu Morbius jong vampire hung kisoh phat chun hiche chamber chu ahin sukeh in, chujongle thal choi ho jouse chu koimacha ahing hoipon, atha jouse chu aman athi jong achop kang hel jeng tan ahi. Tuhin kho ahung vah tan ahinlah Morbius chu akhut akivet in ahile, ama khut tobang ahipon, vampire khut thilha tobang khut ahi phat chun ama jong chu alungdong lheh jengin, chujongle jana thilsoh ho jouse, mi atha thi chom ho jouse chu aman khatcha ageldoh jou tapon. Hiche phat chun chomkhat ol ol in atahsa chu ahung pha tan ahile, masanga atahsa hoimon ho chu tuhin tahsa hoi silsel chu ahung soh tan. Hiche chun avetsah chu ipi ham tile, ama tahsa chunga hin boina imacha um tapoi ti chu hetthei ahitan. Lam jong hoitah in ajot thei tan, atahsa chu akikap jat jat jengin, ama dingin boina um tapon, natna jong chu um tapoi ti chu hetthei hung hitan ahi. Hitichun Morbius jong chu ahung in ahile mi tamtah athi ho chu amu tan. Chujongle akoma chun doctor numeinu jong chu ana kijam lhu chu amu tan. Ama chu athi nailou ahin, khohelouva ana kijam joh ahin. Hiche ho chu aman hiche thilsoh chu iti soh ham ti jong chu imacha geldohna neipon. Hiche phat chun CCTV ho chu agaven ahile, janlhah jana thilsoh ho, mi kithat ho chu koima dang hilouvin, ama tha ahi ti chu aman jong ahin kivetdoh tan ahi. Hitia CCTV footage ho amu avet jou a kona ama le ama ahi ti chu ahet phat in, Morbius jong chu ama le ama jong chu ahung kikicha tan. Hiche mi nethei sa tobang ahung kisoh ji phat chu ama jong chu akikichan. Chujongle mi thisan achom ho chu ahin geldoh in ahile, ama jong chu alo soi in hiche lai mun a chun alo den tan ahi. Hiche phat chun ama jong chun panpi ngai dingin police ho akou tan, hiche lai mun chu a location chu aseijin panpina athum tan ahi. Hitia um phat chun Morbius in jong CCTV footage ho jouse chu abon in asumang in, ama chu twi lah a kichom lhan apotdoh tan ahi. Hiche jou chun police ho ahung uvin chujongle FBI agent mi ni jong ahung in, hiche chu kholtoh ding chun akigo tauvin ahi. Police hon thil ho chu ahin kholtoh laitah in mi jouse chu athi tan. Chujongle athi ho jouse chun thisan khatcha aumpon, ajeh chu jana chu Morbius in atha jouse chu athisan jouse ana chop kang jeh tai. Hijeh a chu thisan khatcha umlou ahi. Chujongle amaho lah a ahing chu mi khat sese um tai tiuvin, mi khat chu koi ham tile Martin Bancroft bou chu ahing tan ahi. Chujongle a Martin Bancroft chu hiche lai muna kon chun apuidoh uvin hospital a jen dingin apui tauvin ahi. Chujongle police FBI agent Simon jong chun mun ho chu ave lele in ahile, Morbius in aneo a kona ana kichoi jing paper neo khat na design khat kisem chu achoi chu ahin mudoh tan ahi. Tuhin hiche sima chun mi 11 athi e kiti chu news a chun ahung kiso tan. Chujongle hiche news a kon chun Mailon jong ana ven, hiche thilsoh ho jouse hi Morbius hi teitei ding ahi ti chu ginmona khat jong chu ana nei tan ahi. Abansin a chun Morbius hi alim ahin kisel in Martin Bancroft kom a kijenna chun ahung tan. Martin Bancroft chu anatna chu aboi tapoi ti adam ding ahi ti ahet phat chun ama jong chu akipah lheh jengin. Ahinla chomkhat jouvin Morbius chu atha ahung lhasam kit tan. Akeng ho chu ahung hithei kit tapon, hiche pa chu ama jong laboratory langa chun ache in, ama tah in ana sem artificial blood, synthetic blood ho chu adon tan ahi. Hiche lema chu mihem thisan jong um ahin, ahinla ama chun mihem thisan adon nom lou ahin, ama sem joh chu adon in. Chujongle het ding khat chu ipi ham tile, aphat nei chacha a Morbius in thisan ho adon lou va ahile, masanga ana nat lai ho tabanga chu hung na kit ding ahi jeh chu ama chun phat chat chat a thisan ho chu adon ngai ahi ti jong chu ihe tauvin ahi. Chujongle tuhin Morbius in calculate ahin bol tan, thisan hi iti phat phat le don dam, chat phat phat le don dam ti chu ahin ve tan ahile, nidan gup jouse le thisan chu adon ngai ti chu ahin vedoh tan ahi. Chujongle mihem thisan tahtah adon lai chan a chu a power jong hat cheh cheh ding, chujongle aphatmona jong chu hat cheh cheh ding ahi jeh chun ama chun hiche mihem thisan mong mong chu adon nom lou ahi. Chujongle hiche artificial blood ama sem chu adon ahile, nidan gup sese lut ding ahin, chujongle nidan gup jou a chu adon lou va ahile, atahsa chu hung lhasam kit ding ahi jeh chu adon tei jing ngai ahi. Chujongle khonung teng hiche artificial blood chu adon ahi jongle kanna lou ding ahitai, hiche jeh chu mihem thisan bou chu ahin don thei ding ahitai ti jong chu ahin hedoh tan ahi. Chomkhat jouvin Morbius jong power ichan a kanei ham ti chun try abol tan, mun khat a konin mun khat chu achom lelen, chubang chun ahat tan. Chomkhat jouvin hiche container sunga bah ho kikoina mun a chun ama jong agalut tan. Hiti chun bah ho chun amaho chu ucha, naocha bangin akihou thei uvin, pao jong chu akihetto thei kit tauvin ahi. Chujongle tuhin hiche bah hon anei power ho jouse chu Morbius in jong anei thei in, sensor tamtah jong anei jin, mun gamla tahtah a thil um ho jong chu ahe thei jin, mun gamla tahtah thil kisei ho jong chu naicha chan aja thei tan, power lhingset tabang chun ahung nei tan ahi. Phat chomkhat jouvin Morbius jong hiche mirror in aumkhum room khat na ka khat na chun alut in, ama jong hiche lai chun aum tan ahi. Ipi bola hiche lai chu um ham tile, nidan ijat mong mong thisan don louva kaum thei ham ti chu try na dinga hiche lai a chu um ahin. Ama jong hiche chu nidan gup lang val jen chu aum tan ahile, atahsa ahung lhasam kit tan. Hiche phat chun ama jong thisan don nomna lungthim ngaichatna chu ahin nei tan ahi. Nilhah lamin aloipa Milo jong chu Morbius room a chun ahung lhung tan ahile, Morbius in ana manchah ji hiche manchah teni chu amu tan ahi. Hiti chun Milo in jong mun lang chu ave lelen ahile, aloipa mirror sunga ana um chu amu tan. Hiche phat chun ave ven ahile, Morbius in jong thisan ipi ham khat a thil khat chu ahin jih in, hiche kijih chu imadang hipon blood, thisan ahi ti chu ahin jihdoh tan. Hiche phat chun aloipa Milo jong aga lhaidoh in thisan kikhai ho chu aga la in, aloipa Morbius chu thisan chu ape tan ahile, Morbius in jong hiche thisan chu adon in ahile, atahsa chu ahung hoidoh kit tan, ahung damdoh kit tan ahi. Hitia ahung damdoh imacha boina neilou ho chu Milo in aven ahile, alunggim lheh jeng tan, alungdong kit tan ahi. Chujongle Milo in jong ageldoh chu masanga pat a ana buipi jing hon hiche lou chu abulhing tai, manthei ahitai ti chun akipah kit in. Hiche phat chun Milo in jong Morbius koma chun hiche lou chu kei koma jong nei kap khum tan atin ahile, Morbius chu anom pon, hiche hi alhing naipoi, ahoi naipoi ti chun Milo koma ana seiyin. Ahinlah Milo in nei kap teitei ngai atin, ahinlah Morbius in ahipoi, hiche lou hi nang chunga kikap thei ahipoi. Ajeh chu kei jong hiche kakikap ma pat a hin mi kahi tapoi, sa tabang kahi tan, mi hitabanga um theilou thil chu kahung hitai tin asei tan ahile, Milo in jong lungthim chom ahin gel tan. Morbius in ijou lhem e, jou jouvin ilhem e ti chun ahin sei tan, ahung lunghang tan ahi. Ahinlah Milo in Morbius koma chun, mihem kin hen lang, sa kin hen lang hijeng jongle kanatna hi adam pou le phai tin, hiche lou chu kapna teitei ding ana seiyin, ahinlah Morbius ahung lunghang in, hiche phat chun a vampire hina chu ahin so tan. Gangchal in kipotdoh in ti chun alungset jeh chun ana daldoh in ahile, khatpa jong chu, Milo jong chu lungna kisa tah in, lungthase tah in hiche lai mun a chun apotdoh tan ahi. Morbius in aloipa Milo hiche lou chu akap nom louna jeh chu, ajeh chu alungset jeh a chu ana kap nom lou ahi. Hiche chu alou chu Milo chunga kap hen lang le ama tabanga mihing ne, sathi don, mithi don ti ho chu ahung kiso ding jeh a chu, hitabang thilsoh ding chu adeilou jeh a Morbius in aloipa Milo chu hiche lou chu ana peh lou ahi ti chu hetthei khat chu ahung hitan ahi. Phat chomkhat jou chun FBI agent teni chu Martin koma ache lhonin, Martin koma hiche kong chunga thilsoh ho jouse chu sei dingin adong lhon tan ahile, ahinlah Martin chun thuguh jouse chu aselin, keima hiche lai muna chu kalhuh a khohe phalouva kaum phat chun thilsoh imacha kahe tapoi tin ana lemin, hijeng jongle FBI agent teni chun nang hi Morbius toh natong khom, kivop khom nahi ti chu asei lhonin, ajeh chu amanin jong ahet lhon ahi. Chuin jan ahung hitan, hospital a chun doctor, nurse khat hi aumin, hiche nurse nu chu achangseh a um ahin, hiche lai muna chun light jong chu khatvei le athin, khatvei le amit jin ahile, ama jong chun alunggel a chun mi khat hin ahin jui lele tabang khun ahetan. Hiche phat chun ama jong chu ajamin, ajam ajamin ahile, mi khat in ahin dal tabangin aum jeng tan. Hiche phat chun aman switch chu aga met ahile, light chu ahung phatan. Ahinlah chomkhat jouvin akoma mi um tabang khun agelin aga kihei jin ahile, mi khat chun alol ahin meh in athi chu achop tan, athatdoh tan ahi. Chujongle alangkhat a Doctor Morbius jong chu ama patient khat koma chun aumin, ahinlah hiche pettah chun ama echolocation a kon chun mun gamla tahtah thilsoh ho jong chu hetthei ahung hitan. Mun gamla tah thilsoh ho chu ahetthei ahung hi phat chun ama jong pam langa apot in ahile, jan langa thilsoh hiche nurse nu chu ana thi tan. Hiche athisan jong chu khatcha um tapoi ti chu Morbius in jong amu tan ahi. Ahinlah aman agel chu hiche vampire kiso ti ngai le mi atha ho, athisan chom ho chu imacha ahet ji lou jin, hiche jong hi keima tah kahi bouve ti chun ana gel tan ahi. Hiche phat chun Morbius in jong hospital a kona potdoh ding ati phat chun artificial synthetic blood ho jouse chu ahin kilah in, hiche hospital a kona chun potdoh ding agong tan ahi. Ahinlah ahung doh laitah in ajo langa FBI agent teni toh chun ahung kitoh tan. FBI agent teni jong chun thu adong lhonin, chujongle mat ding agol lhon tan ahi. Mat ding agol lhon phat chun Morbius jong chun a power ahin mangchan, hiche police teni chu avo in ahung jam tan. Police dangdang hon jong ahin dalin ahile ama jong chu kot langa pot talouvin hospital chunglang joh chun akikhodoh tan ahi. Hospital a kona ahung kichopdoh a chun thil khat aum tan. Hiche solar energy ho toh chun ama chu Morbius chu akitoh thei tapon. Hiche phat chun anung langa police khat chun meithal a ahin doh in kap ding ago tan. Hiche chun police station a che ta hite tin akou tan ahi. Chujongle Morbius in hiche pa chu tha ding ti henlang hin jongle atha thei thil ahin, ajeh chu ama chu vampire kisoh a thanei tah a kisoh thei ahin. Ahinla ama chu mipha, mi that nom lou ahi jeh chun anung chu ajui tan ahi. Morbius in jong police station lang chu ajon tan, hichea chun FBI agent teni jong chun thilsoh ho jouse chu adong lhon in, thil ho umdan ho jouse chu asei in ahile khat tenin ahetthem thei lhon pon. Police officer tenin ahetthem pen lhon chu ipi ham tile, mithi ho ahilouva le hospital a nurse nu kitha chungchang ho bou chu ahet, achi bou chu amanin ahet ahin. Henge, Morbius in jong mi atha chu anom nai. Hiche phat chun chomkhat jou chun ama dingin ukil khat ahungin Morbius chu lhadoh tauvin ti khat chu ahung kija tan ahi. Chujongle ama lhadoh dinga hung ukil pa chu ukil ana hitapon, aloipa Milo joh chu ana hitan. Chujongle Milo in jong Morbius koma chun aseijin, keima hiche lai muna hi nangma lhadoh dinga kahung kahi bouve, atin. Ahinla Morbius in kei kapotdoh nompoi, hiche lai muna kona hi potdoh ding chu Morbius ana nompon, ajeh chu hiche lai muna kona chu apotdoh le mi tamtah atha kit ding, mi ijat ham khat hinkho chu achan lo kit ding ahi jeh a chu hiche lai muna kona chu ana potdoh nomlou ahi. Chujongle Morbius chu ama le ama akingainem lheh jengin, Milo in jong nang huhdoh dinga kahung ahi, tin ama jong chu chedoh ding kigo tan, achedoh masang chun, nang dingin thilpha, nang namanchah pha ding khat kahin pohpeh, tin hiche packet na mihem thisan chu khat chu apen adalhah peh tan ahi. Hiche jouva chun thilsoh kidang tah khat aum tan ahile, Milo chu hiche lai muna kon chun imacha boilou tah in apotdoh tan. Chujongle ahung lutna tenggol ahin kiphu jong chu amin maimai a Morbius hetdohna lou dinga ahin kiphu ahin, ahinla akile lam chun akihei tan. Hiche phat chun Morbius in jong Milo hi natna neilou, ama jong chun hiche thisan chu adon kha tai ti chu ahin hedoh tan ahi. Hiche a pat chun Morbius in jong jan langa doctor nurse nu kitha jong chu ama ahilou, Milo ahi dan thu ho jong chu ahedoh tan ahi. Chujongle het ding khat chu Milo chu ipi ti hoilai mun kona thil amu ahita chu um ham tile, ajo langa Morbius koma ache petna hiche lou ni amu chu aman guhthima ana kilahdoh a, amana kona chu ama jong chu vampire kisoh ahitai ti jong chu a film ve hon jong ihet diu tahsan um tan ahi. Hiche thu ho chu Morbius in ahin het phat in lunghang behseh in, don nom hih jongle aloipa Milo in chu hiche mihem thisan chu ala in adon in, hiche hospital a kon chun, katei hiche jail a kon chun vampire hung kisoh in ahung kichomdoh in ahung lengmang tan ahi. Chujongle guard ho jouse chun thal in akap uvin, ahinla Morbius chu vampire ahi tah jeh chun mun khat a kon in mun khat chu jang that that in ana kichom in ahung jamdoh tan ahi. Morbius jong chu building sangtah khat a touvin echolocation bat sensor ho chu ahin lhadoh in ahile, Milo jong chu dukan khat na mi khat in newspaper ana sun, ana sim chu amun, ama in jong hiche newspaper simpa chu aman in athi chu achoppeh tan ahi. Hiche ho chu ahet phat in Morbius jong Milo kom chu agana gang khat in ahung lenglut tan, chujongle aman in, ibola chu chu nabol ham, hiti vampire na kisoh a mihem natha ding chu ho hi kana deilou jeh a manchah ho chu kana peh lou nahi, tin asei tan ahi. Ahinla Milo in jong akhopoi, mi tha ding hen lang, mihem tha ding hen lang, sa tha ding jongle hiche power hi keiman kadei e, tin jong ana sei in ahi. Chujongle Milo in asei kit in, hitobang hi power hi ahoi mong mong a, ajeh chu ineo lhon a pat in min inahou se jong, thuduh thudah louvin inahou jong, inahou ji lhon pon, vetdan a ahilouva noise tah a inahou ji lhon chu tua hi revenge kabol ding a, phu kalah ding ahi, tin jong ana sei jin. Ahinla Morbius in hitobang thil ho chu bol lou ding ahi tin ana kham in amani chu akina lhon tan ahi. Chujongle Milo in asei jin, tua hi eini hi powerful tah ihi lhon tai, hijeh a chu eini hi leiset pumpi hi ipoh thei lhon tai, let's enjoy, tin amani chu hiche lai metro a kon chun ahung kidal, hung kidal jing lhon tan ahi. Milo in asei, hitobanga power hoi hi ibola kimansah ding ham, ati. Chujongle chomkhat jouvin police hon Milo le Morbius chu man dingin ahung lhon tan. Ahinla Milo hin man go ho jouse chu Milo in khat khat in hiti chun muman louvin apat in, athat in, athiu jouse chu achoppeh jin. Chujongle hiche power anei chu Milo jong akipah lheh jengin, la asa in alam ji tan ahi. Chujongle ibola Milo chu lam ji ham atile, ama chu nom asah behseh a, ama in akicontrol jou lou jeh a chu hitia chu lam ji ahin. Hiche phat chun Morbius jong hiche lai muna kon chun potdoh ding agot tai. Ajeh chu aloipa Milo toh chun akimuto ahile chun kinah teitei ding ahi ti ahet jeh a chu akinah nom lhon ding, akinah lhon ding chu adeilou jeh a Morbius jong chu aloipa kona chu potdoh ding agot ahitan ahi. Ahinla aloipa Milo chun amani kinah ding, kidal ding chu anom nalai hin, chujeh chun Morbius chu ahin vogun ahinla, Morbius jong ana kidal themin aloipa kon chun ana kidal doh in. Chujongle aman Soundwave kiti a kon chun train gamla tah a kona ahung lhai e ti chu ahet phat chun, aman jong a power chu ahin mangchan, hiche train masang sang chung ahung lengin, ahung leng mang tan ahi. Chujongle abansin ahin, ajo langa thilsoh umna hoa kon chun FBI agent ni aumin, senior officer pa chun Simon koma chun, Martin Bancroft chu hoitah a navetsui diu ahi tin jong ana seiyin. Chujongle abansin a chun Martin in jong hiche serum ahilouva le hiche manchah chu hoitah a het theina dingin, thil ho chu avelele in ahile, alangkhat a, tolanga chun Milo in jong hiche Martin chu ana guh vetvet jengin, ajing jingkah in Martin jong chu ahung doh tan ahile, FBI agent pan jong ama nung chu ahin jui chu Martin in jong ahetan ahi. Hiche phat chun Martin in jong ama lungthim, a kadar lungthim chu ahin mang tan. Hiche FBI agent pa koma chun ahung lhaidoh tan. Ama jong bus chunga chun ahung tou tan ahi. Bus a atouva chun, anung chan a chun Morbius jong ana touvin, Morbius in jong Martin koma chun aseijin, thilsoh ho, mi kithat ho, chujongle hospital a nurse nu kithat ho chu keima kahipoi, hiche thilsoh jouse chu Milo in abol ahi ti jong chu ana seidoh tan ahi. Martin anung chan a Morbius ana tou chu alungdong lheh jengin, chujongle akipah in, chujongle Morbius chu mun jousea wanted tin jong ana tahdoh tauvin ahi. Chujongle Morbius chun Martin koma aseijin, hiche Milo khamna ding ahilouva le hiche Milo suhthipna dinga hi thil khat bol angaitai, hiche jeh a chu nangma neikithopi ding tin Martin koma chun kithopina ana thumin ahi. Hitia asei jeh chun Martin jong chu anomin, chujongle amani jong chu cafe khat a atou lhonin, akihoulim lhonin, Morbius in jong ama chunga vampire ahilouva le power anei ho jouse chu Martin koma ana seijin. Chujongle vampire film dang danga vampire ho nisa akimu theilou dan ho, nisa toh akitoh lou dan ho chu kei koma umpoi ti jong chun a power um dan ho chu ana seijin ahi. Chujongle Morbius in aseijin, hiche Milo suhthipna dinga anti-serum khat sem ngai e ti ana sei laitah chun, hiche counter langa chun mi ni hi ache lhonin, amani jong chun jali note apeh lhon tan. Ahinla hiche counter a nu chun hiche sum hi che thei ponte atin ahile, hiche athusei ho jouse chu Morbius in jong a bed sensor a kon chun ahin hetan. Chujongle amaho hin laboratory chomkhat anei uve ti chu ahen. Amaho lab a kona chu iche ahile hiche anti-serum chu semdoh thei ahi ti jong chu ahetan. Hiche phat chun amani chedoh nungnung chun Morbius in jong anung lhon chu ajui tan ahi. Amaho nung chu ahin juijui tan le Morbius jong amaho lab mun chu ahung lhung tan. Hiche phat chun aman jong lungsetna neitah in, nabonchauva hin chulai konin potdoh tauvin tin, o nem hiuvin ana seijin, ahinla akhan ho chun adonse pouvin, chomcha neokhat ahin kichoijin, Morbius chu thalih ding agon ahile, Morbius in jong amatpeh in ama joh chu in asuhset peh tan. Hiche phat hiche amu phat chun aloi dang ho chu akicha behseh uvin, hiche lab a kon chun apotdoh gam uvin, alhaimang gam tauvin ahi. Chujongle ajo langa chemhin choipa, akhut asuhbohpeh pa chun adongin, nang koi nahi ham tin ahile, Morbius in jong, I am Venom, tin ana donbut in. Hiche phat chun khat pan chu akicha behseh jengin akapdoh tan le nuijat aum lheh jengin. Chujongle Morbius in jong alungset jal chun, henge, henge, dingdoh in lang che tan tin khat pa jong chu ajam mang tan ahi. Amaho jouse jamdoh gam phat u chun, amaho manchah ho jouse chu Morbius in jong ahin mangchan, anti-serum semna ding chun aman hiche ho chu ahin sem pan tan ahi. Ahinla hiche asem laitah chun hiche anti-serum semdohna ding chun thil khat vang hi avah e ti ahet jeh chun. Chujongle hiche anti-serum semna dinga avat chu ipi ham tile bat ho, ahilou bah ho chu ahin, hiche bah ho chu mun danga umpon, Milo lab a chu um ahin. Abansin a chun Milo hi ama lab a chun aumin, ama chu nom asa lheh jengin, la asan alamin, hiti chun akipah lheh jengin. Ama kipana chu imadang ahipon, midang ho atha a, atahsa ahung hoidoh a, ahung hat a, power ahoi chu ho jal a chu ama chu kipah a lam lam jeh in. Hijeh chun ama jong exercise abolin, thil dang dang abolin. Chujou chun ama jong smart thet in coat ahin kivon in, hiti chun night club khat a ahung vahlut tan ahi. Hiche night club ma chun Milo jong nungah melhoi tah khat koma chun achen, akihoulimpi pin ahile, hiche night club ma pasal khat pa chun ahin nehlhu tan. Ama jong chu alunghang lheh jengin voh ding lung chu agel in ahinlah, hiche night club ma chun akitim hamham in, chujongle hiche gollhang pa koma chun seijin, aban lang tengle kimuto tahite tin, Milo chu hiche night club ma kon chun ahung potdoh tan ahi. Ahung potdoh jou a chun building sangtah khat a um in, hiche pasal ho night club ma kona ahung potdoh diu chun angah tan. Hiche pasal ho khat khat na hita ahung potdoh phat chun Milo jong akichom lhan. Hiche pasal hung ho jouse chu khat khat in athat in athi jouse chu achop kang tan ahi. Jongle, next scene a chun Martin hi leh ma chun achangin ahung in ahile, akoma chun Milo jong atouvin, Milo amumu chun Martin jong akicha behseh in. Chujongle ama hin ama kivenna dinga chemcha neo khat hi akoma ana kipoh jing ahin. Milo in jong Morbius chungchang thu adongin ahile, Martin in jong ken hi imacha kipoi atin. Hiche phat chun Milo in jong Morbius chungchang thu ho thil khat beh na um a le kei koma neihin hetsah o, atin hiche lai mun a chun Milo chu apot tan ahi. Milo potdoh phat chun Martin in jong sample khat toh ama thil ho chu ahin kipoh in hiche lai mun a kon chu ahung potdoh paipai kit tan. Aban scene a chun FBI agent teni ahungin Martin in ho chu ahung check lele lhon tan. A check lhon a kon chun Martin hi amengcha toh amani hi mun chom langa apotdoh lhon tai ti jong chu ahedoh lhon tan ahi. Aban gin a chun Morbius jong anti-serum semna ding chun akiha boi lheh jengin, chujongle akoma Martin in jong amengcha ding chun thil asemin ahile asem laitah chun akhut a in kihat lan, athisan ahung longdoh tan. Hiche thisan nam chu Morbius in ajan ahile vampire tobang ahung kisoh kit tan. Hiche pa chun ama chu akicontrol jou tapon ahinlah, Morbius hi mipha ahi jeh chun ana ana kicontrol in hiche Martin koma chun, na thisan longdoh chu ipi ham khat in ga kikan tong o, numei, ga tin ahile khatnu jong chun akikan in hiti chun chomkhat jouvin building chung langa chun aumkhom lhonin amani chu lungset thim thu khao bangin ana sut lhonin. Hiche a pat chun aning langkhat a mun gamla tah a konin Milo in jong aumchan lhon chu ana mu kit tan ahi. Aban scene a chun janlhah a mi thum kithat ho chu amu tauvin. Hiche mi thum kithat ho chu Milo bol ahin ahinlah koimacha ana hepon. Chomkhat jouvin CCTV a kon chun hiche footage ho chu aveuvin ahile, hiche mi that ho chu Morbius ahipoi ti chu ahetauvin, Milo tha ahi ti jong chu ahetauvin, hiche phat chun amahon jong news a aso tauvin ahi. Hitia CCTV a kona thilmu ho jouse chu news a TV a aso tauvin ahile, Nicholas in jong ana mu tan. Hichea TV a hung jao pa chu Milo ahi ti jong chu beicha khenchan ahetan ahi. Jongle ama lungdonna khat chu Milo hi aneo a kona thisan natna a Morbius toh hung nakhom ahi jeh chun, tuhin vang Milo hi natna imacha nei talou. Chujongle atahsa hoisel a um chu ama jong alungdong lheh jeng tan ahi. Chujongle TV news a hung jao chu Milo hi chu Nicholas in bou ahet ahi. Midang in vang hiche hi koi ham ti vang chu ana hepon. FBI agent ho jong ahepon. Ahe chu Nicholas bou ahi. Aban scene a chun Nicholas hi ahungin Milo room a chun ahung lut tan. Milo koma chun aseijin, ibola hitobang thil thil nabol ham? Chu hi bol lou ding ahi tin ana seijin. Ahinlah Milo chu mi phalou ahi jeh chun athilbol ho chu vampire kiso tengle ama chun nop asah jeh chun athusei ho chu ana lahpeh pon. Aneo a kona apa banga ahin gel, khatpa in jong acha banga ahin gel a ahin chinsah ahi jeh chun, ahinlah hiche ho chu hephalouvin ama in, ama nopsah in ama deilam lam joh chun Nicholas chu ana houvin. Chujongle Nicholas in jong aseiyin, Morbius phatdan ho khu nahet lou ham tin aseijin ahile, Milo in vang Nicholas thusei ho chu ana ngainom pon, ajeh chu aneo lhon a kona Morbius koma hi thilpha ahilouleh Morbius hi ana seiphat jing kei ahi jeh a chu Milo jong chu ahung lunghangin apa tobanga ana gel chu tha ding ahin gotang ahin vo pan tan. Morbius thu hin sei hih in, kangainom tapoi tin, chujongle Nicholas koma chun achen. Morbius chun eikham jou ding ahile hin solin, kivetpi tange tin hiche lai muna kon chun Milo chu apotdoh tan ahi. Chujongle langkhat a Morbius le Martin in jong hiche anti-serum ahilouva le vampire kiso theina ho hi suhmang na ding lou chu asem sem lhon in ahile, achai chai nan ahin semdoh lhon tan. Hiche phat chun chomkhat jouvin Nicholas in jong Morbius chu phone call ahin bol in. Hiche phat chun Morbius jong chu Nicholas koma achen, Nicholas in jong athi kon chun Morbius koma aseijin, Milo hi hin khamdoh teitei jin, thil phalou bolsah ahin tin jong ana seijin, ama chu hiche lai mun a chun athi den tan ahi. Morbius in apa banga agel Nicholas chu athi phat chun alungthim anommo lheh jengin, chujongle alung ahangin, Milo chunga chun alung ahang tan. Hiche phat chun ama chun echolocation, bat sensor ho chu ahin lhadoh in ahile, Milo umna chu ahin hetan ahi. Milo umna chu ahin hetan, Milo chun Martin chu thah ding, ipi bol ding ti chu aumna chu ahin het phat in, Morbius jong chu ahung lunghangin, hiche chun Martin umna lang peh, aboina lang chu ahin jon tan ahi. Ama power ho ahin mangcha in, sound wave ahin mangcha in, ahung leng, ahung lengin, Martin kom chu alhung tan. Ahinlah, hiche lai mun a chun Milo vang ana um tapon. Martin chu thi didin ana um in, Martin in jong, Milo hi hing hoi hih pen, tin jong ana seijin ahi. Chujongle Martin in Morbius koma chun, kathisan hi chom in tin ana seijin. Ajeh chu, Morbius hi mi thisan chop lou ahin, chujongle Milo chu mi thisan ahin chop jing ahi jeh a chu, Milo toh Morbius ahung kidal teng ahile, Morbius anop ding ahet jeh a chu, Milo ahat ding ahet jeh a chu, Morbius koma chu Martin in, kathisan hi chom in, tin asei tan ahi. Hitia asei jou chun, Martin in jong Morbius chu aga chom in, ane chu themkhat apeh kha apeh in ahile, athisan ahung long lha tan. Athisan chu Martin in jong achom in ahile, hiche athisan nam chu Morbius in ahin chah phat chun akitim jou tapon, hiche phat chun Morbius in jong Martin chu athisan chu achop tan ahi. Ahinlah, midang bangin Martin thisan chu abon in achop kang pon. Themcha khat bou chu achom in. Mi thisan, Martin thisan ahin chop ma kon chun ama chu vampire atha hung hat in tichun kichat chat ahung um tan. Hiche phat chun alangkhat a Milo in jong kinahpi ding, kidalpi ding chun Morbius chu ana ngah tan ahi. Milo in kidalpi dinga Morbius anga chu Morbius chu jong alunghang in aleng in akidal lhon tan ahi. Amani kidal chu vetnom aum lheh jengin, chujongle Milo chu jan hi khatvei ni lang peh a kona chu mihem thisan ana chop chop jeng ahi jeh a chu ama chu ahat lheh jengin, Morbius chu vo tin avo in, chujongle aha suhkhah lheh jengin, Morbius chu akai in, building khat a konin building lang khat a chun aleh mangin, aha kisuhkhah lheh jeng tan ahi. Chujongle building langa ale chai nung chun ahin po kit in, hiche leinoi langa chun ale lut kit in, akidalpi in. Chujongle twi lonna langa jong chun amani chu akidal dal jeng lhon tan ahi. Milo in Morbius aha vo jeng chun Morbius jong chu aha kisuhkhah lheh jengin, chujongle Morbius chu hiche langa chun bah ho tabangin akikhai jin. Gah het ding khat chu Milo hin bah toh kihou mat theina, kithujah mat theina nei pon ahinla, Morbius hin bah ho gamla tah tah um ho toh jong kihou mat theina kijahtohna khat hi ana nei in, hiche chu amani kikhehna khat ahi. Hiche jeh chun Morbius in jong a power ho chu ahin mangcha in, bah dang dang ho toh chun ahung kijamat uvin, bah ho chu tamtah ahung leng tauvin ahi. Hiche bah tamtah ahung len chu Milo in amun ahile, Milo jong chu atija lheh jengin, alungdong lheh jengin. Hiche phat chun Milo in jong akoma chun thih khat ala in Morbius chu tha ding agon tan. Ahinla Morbius in hiche bah tamtah ho jouse toh chun ahung kitho in Milo chu ahin attack tauvin ahi. Hiche bah ho toh kithoa Milo ahin attack phat chun Milo jong achat thei tapon, hiche phat chun ama in ana sem hiche vampire suhmang na dinga asem lou chu Milo chunga chun akap tan ahile, Milo chu hiche lai muna chun athi den tan ahi. Aloipa Milo hitia athi chu Morbius in aven ahile, alungset lheh jengin apona in, chomkhat jou chun police ho ahung uvin. Morbius loipa Milo hiche lai muna chun apohkeh tan, apohkehna mun chu police hon agave uvin le, hiche lai muna kon chun bah tamtah ahung lengin, bah ho tamtah alailunga chun Morbius jong chu ahin podoh tauvin ahi. Chujongle thil kidang khat tah chu ajo langa pana athi a ina gel u Martin jong chu ana thi naipon, ama jong chu vampire ana kisoh in ana hingin ahi. Ahile Martin chu ipi ti hin ham tile ajo langa Morbius in Martin thi achop pehna, ahilouva le kiss abol pet na athisan Martin in akam a ana likhah jeh a chu hiche a kona chu vampire kisoh a ana hing ahi ti chu ahe tauvin ahi. Chujongle abana chun Doctor Strange in multiverse kot chu ahin hongin, hiche lai mun a chun, hiche prison a chun Vulture kitipa chu ahin henglut tan, teleport ahin bol tan ahi. Chomkhat jouvin police hon jong hiche Vulture chu ahin lhadoh tauvin. Chujongle chomkhat jouvin Morbius chu achanga lungthim nommo tah a um laitah in Vulture chu ama manchah ho thil ho chu ahin kivonin ahungin, chun ahung lhung tan ahi. Chuin Morbius in jong Vulture chu adong tan, nang lai a ipi bola nahung ham atin ahile, Vulture in jong kei hiche lai kahung hi Spider-Man jeh tahtah hiding ahi tin asei jin. Chujongle hiche lai kahung hi nang tabang, kei tabang hiche special tah a ho jeh a hi hung kahi bouve. Chujongle eiho ikidoupi diu Spider-Man ahi. Hiche jeh a chu Spider-Man kidoupi dinga hi nang jong kahung kou nahi tin asei jin ahile, Morbius jong chu anom tan ahi. Hitichun Morbius in jong anoppi phat chun hitabang mission chu Spider-Man toh kidel ding hi thil nomtah hiding ahi atin film chu ana kichai tan ahi. Ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei je, dang dang jong na ngah jing u hite.